Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix, mbuo zuqc guangc nzengc. Mienh muoz-doic aac, meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih dauh gorngv longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh haaix zanc yaac tengx jienv mbuo nyei buonv-sin longx nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac butv baengc nyei, mv baac mbuo wangc siangx nyei ziangh hoc gauh camv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo ziouc lomh nzoih tov Tin-Hungh tengx jienv, maiv daan bun mbuo nyei buonv-sin wangc siangx hnangv, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei lingh wuonh yietc zungv yaac wangc siangx nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Yo^han paaiv mienh mingh naaic Yesu. Naaiv se yiem Matv^taai 11 zaang da'1 taux 19 yiemc. Matv^taai 11 zaang da'1 taux 19 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu njaaux liuz ninh nyei 12 dauh sai-gorx, ninh cuotv wuov norm dorngx mingh Gaa^li^li Saengv nyei mungv zunh doz njaaux mienh. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han corc wuonx jienv louh wuov zanc, ninh haiz gorngv Giduc zoux nyei gong, ziouc paaiv deix ninh nyei sai-gorx mingh naaic Yesu, Meih dongh Yo^han gorngv oix daaih wuov dauh saah? Fai yie mbuo corc oix zuqc zuov ganh dauh? Yesu dau ninh mbuo, Nzuonx mingh gorngv meih mbuo haiz nyei caux buatc nyei naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx oc. Mbuox ninh, m'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei haih yangh jauv aqv. Butv gomh huv baengc wuov deix zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz, daic mingh nyei aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh yaac duqv haiz kuv fienx. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yo^han nyei sai-gorx mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, Yesu gorngv Yo^han nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo mingh deic-bung-huaang wuov zanc, meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mingh mangc diuh luoqc diqc guaengv zuqc nzaaux buonc dongz fai? Meih mbuo mingh mangc haaix nyungc? Mangc dauh m'jangc dorn zuqv ciou zuqv dunc fai? Zuqv ciou zuqv dunc nyei mienh yiem hungh weic hnangv lorqc. Wuov nyungc meih mbuo cuotv mingh oix buatc haaix nyungc? Oix buatc douc waac mienh zeiz nyei saah? Zeiz nyei. Mv baac meih mbuo oix buatc wuov dauh ninh zungv gauh hlo jiex douc waac mienh. Yo^han se dongh Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc meih liuc leiz meih nyei jauv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, da'faanh yiem mienh mbu'ndongx tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han gauh hlo jiex. Mv baac yiem tin-dorngh nyei guoqv zoux gauh faix jiex wuov dauh, ninh corc gauh hlo jiex Yo^han. Yiem naaiv dauh Yo^han jiez gorn zunh doz taux ih zanc, Tin-Hungh nyei guoqv zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc mienh doqc mienh oix caangv. Taux Yo^han nyei lungh ndiev, zuangx douc waac mienh caux Mose nyei leiz-latc yaac gorngv Tin-Hungh oix daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv. Se gorngv meih nyunc sienx wuov deix tengx Tin-Hungh douc daaih nyei waac, Yo^han se dongh ninh mbuo gorngv oix daaih wuov dauh E^li^yaa. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Yie oix zuqc longc haaix nyungc beiv ih jaax nyei mienh? Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv zueiz jienv heh-horngc, naaiv guanh heuc wuov guanh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo biomv hlauv-ndongh nungx, meih mbuo yaac maiv cangx heix. Yie mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih wuov zanc, ninh zeih maiv nyanc haaix nyungc, yaac maiv hopv a'ngunc diuv. Zuangx mienh gorngv, Maaih mienv yiem ninh nyei sin. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc, yie nyanc yaac hopv. Mienh ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv dauh mienh kungx mauv nyanc mauv hopv hnangv. Ninh yaac caux tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh zoux doic. Mv baac cuotv daaih nyei sic bun cing Tin-Hungh nyei cong-mengh za'gengh horpc nyei. Maiv gunv hmuangx maiv buatc yaac wuov maiv haiz, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv douc Ging-Sou aqv. Mbuo jiez gorn haiz Ging-Sou gorngv, mv baac dongh Yo^han corc zuqc wuonx jienv loh wuov zanc, ninh haiz Ziouv Yesu zoux nyei gong ziouc paaiv ninh nyei sai-gorx mingh naaic Ziouv Yesu, Meih jangx duqv nyei fai? Yo^han zoux haaix nyungc oix zuqc wuonx loh? Se gorngv mbuo mangc Maako 6 zaang 17, 18 yiemc nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, se laaix He^lo^ndietc maiv ziangh horngh mingh hienx ninh nyei baeqv, aengx longc ninh nyei baeqv zoux nqox. Yaac fih hnangv nyei, laaix Helotv Hungh maiv ziangh horngh mingh hienx ninh nyei youz Filipv nyei auv, aengx longc ninh nyei youz nyei auv zoux ninh nyei auv. Naaiv se benx waaic haic laih hlopv haic nyei jauv, maiv luonx horngc nyei jauv. Weic zuqc Yo^han benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yo^han benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx mienh. Ninh hiuv duqv Yo^han caux He^lo^ndietc zoux nyei sic za'gengh laih hlopv haic. Yo^han cingx daaih diev maiv duqv. Yo^han cingx daaih gorngv mbuox Helotv oix zuqc zorc, oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc guangc naaic deix laih hlopv nyei sic. Laaix Yo^han kuinx Helotv goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac Helotv maiv oix goiv hnyouv, daaux nzuonx Helotv bun zuiz gunv jienv ninh, ei jienv zuiz nyei aapv eix zoux. Helotv nyei youz, Filipv nyei auv, He^lo^ndietc, yaac fih hnangv nyei, horpc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac ninh mbuo ginv maiv guangc zuiz. Ninh mbuo ginv ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ei jienv ninh mbuo nyei aapv eix zoux. Laaix naaiv deix jauv, laaix naaiv deix waaic nyei sic, Helotv cingx daaih longc aapv eix nyei hatc maaz zorqv Yo^han ndoh jienv wuonx jienv loh. Mienh muoz-doic aac, Helotv caux He^lo^ndietc zoux nyei jauv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, Helotv caux He^lo^ndietc zoux nyei jauv bun cing gorngv ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv bun Tin-Hungh nyei waac goiv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo maiv bun zunh doz nyei mienh zorc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo a'hneiv zoux jienv zuiz mingh. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc faix fim. Mbuo ih zanc yaac buatc fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac zoux gau ninh leih Tin-Hungh go mingh nor, mbuo buatc maaih ziex dauh. Se gorngv ninh mbuo yietv zoux waaic laih hlopv nyei jauv mi'aqv nor, mbuo mingh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Mbuo mingh zorc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv zipv. Ninh mbuo nyunc gan jienv ninh mbuo nyei aapv eix zoux doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh hnangv. Ninh mbuo maiv bun ninh mbuo nyei fin-saeng zorc ninh mbuo, maiv zipv mienh muoz-doic kuinx ninh mbuo, yaac maiv bun hnamv Tin-Hungh nyei mienh tengx ninh mbuo aengx haih zoux horpc Tin-Hungh. Dongh Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei mienh mbuo maiv muangx nor, mbuo hnangv haaix nor haih muangx Tin-Hungh? Naaiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei fin-saeng, mangc duqv buatc nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv muangx ninh mbuo nyei waac nor, mbuo hnangv haaix nor haih muangx Tin-Hungh nyei waac? Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx longx. Mbuo maiv dungx zuotc Helotv caux He^lo^ndietc nyei eix. Mbuo maiv dungx zuotc Helotv caux He^lo^ndietc zoux waaic nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo hnamv jienv maiv maaih haaix dauh sienx Yesu mienh zoux waaic doix-dekc Tin-Hungh hnangv Helotv caux He^lo^ndietc doix-dekc Tin-Hungh wuov nor. Mv baac se gorngv doix zuqc haaix dauh Yesu mienh za'gengh hnangv naaic nor zoux dorngc mi'aqv, ziouc maaih ninh nyei fin-saeng, ninh nyei jiu-baang nyei mienh gox, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei jiu-baang doic dongh hnamv ninh wuov deix, oix daaih kuinx ninh, zorc ninh aengx zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh buangh zuqc hnangv naaiv, za'gengh oix zuqc hnamv longx nyei goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun zoux dorngc nyei mienh, aengx zoux horpc mingh wuov douc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv haaix dauh nyiemc zuiz aengx caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv nor, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh nyei njien-youh, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, aengx duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mingh wuov douc aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh m'normh hoz ngaengc jienv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc, maiv goiv hnyouv guangc ninh nyei zuiz nor, wuov dauh za'gengh maiv maaih njien-youh, za'gengh maiv maaih baengh orn. Taux setv mueiz nyei hnoi mbuo gamh nziex ninh zuqc dingc zuiz hnangv. Naaiv deix se gorngv taux Helotv caux He^lo^ndietc zoux nyei zuiz. Mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx zuotc jienv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux ninh mbuo zoux wuov nyungc zuiz. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv haaix dauh zoux dorngc Tin-Hungh, zoux haaix nyungc zuiz yaac baac, da'faanh maaih mienh daaih kuinx mbuo, maaih mienh dorh Tin-Hungh nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac daaih donv mbuo, zorc mbuo nor, mbuo gaanv goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc, mbuo ziouc duqv njien-youh baengh orn aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yo^han jiez gorn zunh doz nyei ziangh hoc, maiv lauh ninh ziouc buatc Yesu hungx jienv ninh daaih. Ninh ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han zunh jienv doz mingh gorngv taux Ziouv Yesu, ninh maiv maaih dorngx hlungh hluotv yietc deix. Ninh sienx dingc, ninh hiuv duqv dingc gorngv, Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh ninh dorh ninh ganh nyei maengc ciev ziec weic teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh aqv. Nqa'haav Yo^han ganh yaac aengx gorngv taux Ziouv Yesu oix duqv hlo jienv faaux, ninh oix duqv faix jienv njiec. Ziouv Yesu nyei mengh dauh gunv zoux gunv hlo jienv mingh, ninh nyei mengh dauh gunv zoux gunv faix jienv njiec. Weic zuqc Yo^han hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh maanc muotc nyei Ziouv, dongh maanc hungh nyei Hungh, dongh teix maanc mienh nyei zuiz, dongh njoux baamh mienh dauh dauh sienx kaux ninh wuov deix mienh aqv. Mv baac naaiv norm ziangh hoc, dongh Yo^han zuqc wuonx jienv loh wuov, Yo^han haiz waac gorngv Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Yo^han yiem hnyouv hnamv, Se gorngv zinh ndaangc dongh yie gorngv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh, se gorngv ninh za'gengh benx Njoux Ziouv nyei nor, yie zunh ninh nyei kuv fienx, yie zunh ninh nyei mbuox, wuov nyungc yie zoux haaix nyungc oix zuqc mienh zorqv yie wuonx jienv loh? Weic naaiv norm dorngx Yo^han ziouc maiv dingc hnyouv ndongc haaix. Ninh ziouc bun ninh nyei sai-gorx mingh lorz Ziouv Yesu yaac naaic Ziouv Yesu. Ninh nyei sai-gorx mbuo mingh lorz buatc Ziouv Yesu wuov zanc, ninh mbuo ziouc naaic Ziouv Yesu gorngv, Yo^han bun waac daaih naaic gaax Ziouv Yesu, Meih se dongh yie gorngv oix daaih wuov dauh fai? Yie oix zuqc zuov ganh dauh? Yesu maiv baeng zaqc nyei dau Yo^han nyei waac. Ninh maiv gorngv, Yie dongh oix daaih wuov dauh aqv. Ninh yaac maiv gorngv, Meih oix zuqc zuov ganh dauh. Mv baac Ziouv Yesu mbuox Yo^han nyei sai-gorx gorngv, Meih mbuo nzuonx mingh mbuox Yo^han oc. Nzuonx mingh gorngv meih mbuo haiz nyei caux buatc nyei naaiv deix jauv-louc bun Yo^han muangx oc. Mbuox ninh, m'zing maengh m'zing mbuov nyei mienh haih mangc duqv buatc, zaux mbai nyei haih yangh jauv aqv. Butv gomh huv baengc wuov deix zorc longx nzengc. M'normh ndung nyei yaac haih muangx duqv haiz, daic mingh nyei aengx nangh daaih. Mienh jomc mienh yaac duqv haiz kuv fienx. Haaix dauh maiv nqemh yie, wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yo^han duqv haiz liuz Ziouv Yesu dau ninh nyei waac. Maiv gunv Ziouv Yesu maiv gorngv zaqc, mv baac Yo^han bieqc hnyouv Ziouv Yesu se dongh ninh gorngv oix daaih wuov dauh. Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Weic zuqc Yo^han hiuv Ging-Sou longx nyei, Yo^han hiuv loz-ngaengc waac longx nyei, weic zuqc yiem I^saa^yaa 35 zaang gorngv taux naaiv deix jauv, se dongh Njoux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, dongh zaux mbai nyei mienh, zaux waaic nyei mienh haih yangh jauv, butv gomh huv baengc nyei mienh yaac haih duqv zorc longx, daic mingh nyei mienh yaac haih duqv nangh daaih, mienh jomc mienh yaac haih duqv haiz kuv fienx. Ging-Sou maiv gorngv muonc ndongc haaix gorngv, Yo^han duqv zipv liuz Ziouv Yesu nyei waac ninh hnangv haaix nor. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv, Yo^han duqv zipv liuz Ziouv Yesu nyei waac, Yo^han ziouc buangv hnyouv buangv eix. Ninh maiv maaih lungh hluotv nyei jauv aqv. Ninh sienx Ziouv Yesu taux daauh kaux Tin-Hungh taux mueiz aqv. Ninh taux daic nyei ziangh hoc, ninh yaac sienx wuonv Ziouv Yesu. Ninh kaux wuonv Tin-Hungh. Yo^han nyei maengc, Yo^han nyei sienx fim. Yo^han haiz liuz Ziouv Yesu nyei waac, ninh daaih zoux daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Ninh hungx dingc mangc dingc Ziouv Yesu mingh, maiv bun haaix nyungc torngv ninh wuov ndaangc maengx, maiv bun haaix nyungc zuiz daaih nyau ninh. Mv baac ninh sienx wuonv Ziouv Yesu, mangc dingc Ziouv Yesu mingh aqv. Mbuo yietc zungv hungh wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingc mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc, la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, dongh jaax hungh jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc haaix longc nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv fingx, kungx jienv mingh taux ninh daaih nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Yo^han nyei maengc njaaux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, mbuo jangx jienv Yo^han nyanc daaih benx baamh mienh hnangv yie caux meih nor. Dongh ninh maiv gaengh buangh zuqc mienh wuonx loh nyei ziangh hoc, ninh maiv maaih dorngx cai, ninh maiv maaih dorngx laaic gorngv Ziouv Yesu se maiv zeiz Njoux Ziouv. Mv baac zuov duqv ninh zuqc zorqv wuonx jienv loh nyei ziangh hoc nor, ninh ziouc maiv dingc hnyouv ndongc haaix, weic zuqc se gorngv ninh douc Tin-Hungh nyei waac, douc Ziouv Yesu nyei waac nor, hnangv gaax Ziouv Yesu goux jienv maiv bun ninh buangh zuqc kouv nyei jauv nor. Mbuo dauh dauh baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo m'daaih hnangv naaic hnamv, mbuo m'daaih laaic duqv hnangv naaic nor. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maiv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh nyei za'eix oix hnangv haaix nor bun mbuo. Weic zuqc Yo^han daaih hnangv mbuo nor, maaih ziangh hoc mbuo nyei sienx fim hlo, mbuo nyei sienx fim henv, maiv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo za'gengh mau nyei, mbuo za'gengh maiv maaih qaqv. Dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc nor, mbuo ziouc maaih waac naaic aqv. Yiem mbuo nyei hnyouv nziex mbuo haih hnamv taux, yie sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac yie zoux haaix nyungc buangh naaiv deix sic ndongc naaiv kouv ndongc naaiv aqc? Naaiv za'gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix fai? Naaiv se Tin-Hungh guangc yie fai? Mbuo yietc zungv yaac hnamv taux m'deix jauv nyei. Mv baac mbuo jangx jienv oix zuqc zuotc jienv Yo^han nyei nyungc zoux. Yo^han yaac maaih ziangh hoc ninh mau daaih, ninh faix hnyouv daaih, ninh ziouc bun ninh nyei sai-gorx mbuo mingh naaic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dau nyei waac mbuox liuz ninh, Yo^han ziouc hiuv duqv yiem I^saa^yaa 35 zaang gorngv taux mienh jomc mienh duqv haiz kuv fienx, m'normh ndungh yaac haih muangx duqv haiz, maiv haih gorngv waac nyei mienh yaac haih gorngv waac. Dongh I^saa^yaa 35 zaang naaic gorngv nyei waac se doix nzengc Ziouv Yesu zoux nyei sic aqv. Hnangv naaiv Yo^han yiem naaic mingh, ninh maiv maaih dorngx lungh hluotv. Ninh bungx dingc hnyouv gan Ziouv Yesu. Mbuo yaac oix zuqc hnangv naaic nor. Maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo ziouc hnyouv maiv dingc. Mv baac mbuo oix zuqc zaah mbuo nyei Ging-Sou. Mbuo oix lorz dongh wuov nitv Tin-Hungh wuov deix mienh caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih zaah Ging-Sou yaac haih buatc Ging-Sou gorngv nyei waac se nuqv taux Ziouv Yesu. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo zoux Ziouv Yesu nyei naamh nyouz wuov deix, mbuo yiem seix zaangc ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc maaih buangh kouv buangh aqc nyei jauv nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jangx jienv gorngv, Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo yangh Ziouv Yesu yangh wuov diuh jauv se bieqc hepc nyei gaengh. Hepc wuov dauh gaengh se maaih buangh kouv buangh aqc nyei jauv, buangh zuqc mienh zoux doqc zuqc mienh hoic nyei jauv camv nyei. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, lorz duqv buatc hepc wuov dauh gaengh nyei mienh se zoqc nyei, weic zuqc mienh camv kungx oix douh njien-youh douh hungh hec nyei jauv hnangv. Aqc nyei jauv ninh mbuo maiv oix yangh. Maiv gunv nqa'haav laai duqv yietc liuz nyei maengc mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv lorz. Mienh muoz-doic aac, tengx mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv doix zuqc meih buangh kouv naanc, se gorngv doix zuqc yie buangh aqc nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai mbuo cingx daaih duqv njien-youh orn-lorqc hnangv Yo^han wuov nor. Dongh Yo^han zunh doz yaac tengx mienh jiex leiz nyei ziangh hoc, maaih Yiutai Mienh camv gau mingh lorz Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz weic oix goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo funx Yo^han se benx yietc dauh hlo haic nyei douc waac mienh. Ninh mbuo cingx daaih haiz maaih jaax-zinh gau mingh lorz Yo^han tengx ninh mbuo aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, yiem baamh mienh mbu'ndongx nor, Yo^han zoux gauh hlo jiex, mv baac yiem tin-dorngh nyei faix jiex wuov dauh corc gauh hlo Yo^han. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih porv mengh bun Yiutai Mienh muangx. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo mingh wuov deic-bung-huaang lorz haaix nyungc? Meih mbuo maiv zeiz mingh lorz domh jien, mv baac meih mbuo mingh lorz Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Mv baac meih mbuo aengx oix buatc dauh gauh hlo Yo^han. Gauh hlo Yo^han wuov dauh se Ziouv Yesu ganh aqv. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo, maiv maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh gauh hlo gauh henv Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu haih mangc duqv buatc nzengc nyungc-nyungc. Ziouv Yesu yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc haih zoux nyungc-nyungc sic. Gaanv fingx jiex daaih ziangh maengc jaaix haic, Ziouv Yesu zuov mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonx Tin-Hungh. Oix zuqc jorm hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac, nyiex daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv dungx bun baamh gen baeng mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, oix mbuo ging hnyouv, fungx ziangh maengc fongc horc bun Ziouv, weic fu-sux zoux Ziouv nyei gong. Tov mbuo lomh nzoih ndorm muonz caux Ziouv jiu tong, mingh zunc njoux en nyei dorngx, bun maanc mienh haih goiv hnyouv sienx. Hnamv mangc gaax, lingh wuonh se jienv longc haaix, mbuo cingx oix zuqc jorm hnyouv, mbuo lomh nzoih ceix Ziouv jiu-baang. Tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih mangc duqv zien, jorm hnyouv hnamv jiu-baang doic, longc qaqv zoux jiu-baang nyei gong. Setv mueiz nyei waac oix laanh ginv laanh, Ziouv Yesu maiv lauh aengx daaih, zipv sienx ninh yietc zungv nyei mienh. Zuqc gunv jienv ganh sienx ei Ging-Sou nyei waac, fingx daaih sienx Ziouv taux daauh, Ziouv duqv zipv ziangh maengc nyei ninh. Ziouv Yesu aengx gorngv jienv mingh. Ziouv Yesu gorngv, Oix zuqc longc haaix nyungc beiv taux ih jaax nyei mienh? Ninh mbuo hnangv fu'jueiv nor, biomv hlaax-ndongh nux ninh mbuo yaac maiv cangx heix. Baaux biopv janx-daic nyei nzung ninh mbuo yaac maiv nyiemv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv beiv taux haaix dauh? Zeiz nyei, naaiv beiv taux dauh dauh dongh maiv ging hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv wuov deix mienh aqv. Nziex meih benx yietc dauh maiv ging hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh. Nziex yie yaac benx yietc dauh maiv ging hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Ei Ziouv Yesu gorngv nyei waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv haiz hlaax-ndongh nux nyei qiex se benx a'hneiv njien-youh nyei jauv. Mbuo mbong zaangc mienh nor, mbuo m'daaih maiv oix cangx heix nyei jauv, Mv baac ih jaax nyei hnoi nor, mbuo mbong zaangc njiec mungv mingh yiem ninh mbuo oix gomv fungc aqv, cangx heix nyei jauv. Da'faanh haiz nzung cuotv nor, ninh mbuo ziouc oix cangx heix, ninh mbuo ziouc oix fengx sin, oix fengx ninh mbuo nyei nqox-kuotv aqv. Mbuo jangx taux maaih deix fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ninh nyei maa zungv daic mingh gec jienv wuov ndau aqv. Hmuangv doic nzauh daaih mbiouh mbiouh nyei nyiemv, mv baac wuov dauh fu'jueiv maiv hiuv duqv mienh zoux haaix nyungc nyiemv, ninh yaac maiv hiuv duqv nzauh. Naaiv se kuinx taux mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv. Se gorngv mbuo haiz Ziouv Yesu nyei waac, haiz Ging-Sou nyei waac, haiz mienh zunh doz, mv fai haiz mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh kuh muangx gau, mbuo ziouc horpc zuqc njien-youh a'hneiv nyei caux jienv ninh mbuo baaux ceng Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en yaac gorngv taux sienx Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo yaac maiv hiuv duqv a'hneiv. Se gorngv zunh doz mienh mingh zunh doz ziouc maaih mienh camv gorx-goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, mbuo yaac maiv hiuv duqv a'hneiv, maiv hiuv duqv njien-youh nor. Mbuo m'daaih hnangv wuov deix fu'jueiv nor, mienh zunh doz ndongc haaix longx, ndongc haaix orn duqv mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo m'daaih hnangv gaax maiv haiz nor, mbuo maiv hiuv duqv njien-youh, maiv hiuv duqv a'hneiv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv maaih dauh fin-saeng zunh doz gorngv taux haaix dauh zoux zuiz maiv goiv hnyouv nyiemc zuiz nor, zungv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo haiz fin-saeng zunh doz gorngv taux zoux zuiz nyei jauv nor, mbuo zungv horpc zuqc gamh nziex yaac nzauh ziouc faix fim nyei zoux horpc Tin-Hungh. Dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv deix waac wuov zanc, Ziouv Yesu ganh dongh bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Njoux Ziouv souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv a'hneiv, maiv hiuv duqv njien-youh. Ziouv Yesu aengx gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv guangc zuiz, zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo ganh haiz jienv Ziouv Yesu gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex, ninh mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Mv baac ninh mbuo yaac m'daaih fih hnangv nyei, maiv hiuv duqv nzauh, maiv hiuv duqv nyiemv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix waac se gorngv taux Yiutai Mienh hnangv, maiv zeiz gorngv mbuo saah. Zeiz nyei lorqc. Naaiv se kuinx taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mbuo yaac oix zuqc faix fim, mbungh longx, ging jienv hnyouv muangx Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, muangx fin-saeng njaaux mbuo nyei waac. Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc doqc Ging-Sou fai haiz fin-saeng zunh doz gorngv taux Tin-Hungh nyei en, mbuo horpc zuqc njien-youh a'hneiv. Mv baac haaix zanc haiz fin-saeng zunh doz fai mbuo ganh doqc Ging-Sou, haiz gorngv taux oix zuqc goiv hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc nzauh zaah mbuo ganh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo maaih dorngx zoux maiv horpc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Naaiv se dongh Ziouv Yesu oix mbuo zoux nyei jauv aqv. Yaac fih hnangv nyei, naaiv douc Ging-Sou se kuinx mbuo, oix bun mbuo faix fim nyei ging jienv mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux jienv mingh. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou zoux oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo horngh haic Njoux Ziouv, zoux mbuo horngh haic nyei sic. Meih bun Yesu jiu-baang mienh weic njoux yie. Ninh nyei buoz zaux zuqc dingc jienv nziepv nzaangc jaax, ziangh liouc cuotv buangh nzengc ninh nyei sic. Zuqc diex mun taux daic, diex nyei maiv lamh beiv dorngx. Zuqc daic weic tengx yie duqv biaux nduqc zuiz-mingh. Zuov yie nzuonx daaih.